ini jotono saimano sini hayong ganagai sini hani busarokni sal kayak walen walen dikene sene palanya bagai sal kotono palanya bagai sini lagati jotono lagati ni andaro bisi sini tipra sarongni sini borok do sarongni sini kan mungkiyoy sini kanglayoy sini khana thangka ke man sokai rok pura fil ke jeng maya ko pino sini kha serang tu serangnya tu khano sini borok rokni sini kaisa kan mungchumung kai sini borok do phabai sini jakmani mininya sing kaisa phunungani nago aboni bagani sini phunungoi tongo singtino mahike no daram para bisu khalai tongo jaga jaga mo khalai tongo ha ganai khalai tongo sini borok do phani borok ko sini sini mungno singtino mahike no ha ganai sini pala jai tongo bisi burung na pala jak tongo bisi burung no pala jak tongo aba hanyo takle pala jak kha debo sini chinango pala jak nai sini je sanai mani man mung rok fil phung kha ke afrote kotor ke sini mai program rong sing ke sini mung kotor kotor ke pala nyai aba sini khawa tongo abon bagani sing tabo ko soya oni pala tongo orala sam phaiman do saja o jaga o sini garam para bisuo phaiman do pala sini oroni sini MBC sini borong nangsa Oma Songkor bo phaijak tei khorokta tongo hanya hai sini borong nangsa MBC sodokor koloi bo tung bai ken phaijak tung bai o jaga o manda phaijak tebo oroni area ni jotto bororok atai sini emle khorokta sini oroni Satro nong bolaga timingai sini sar emle sarmano bo phai tongo bo tab khobaya ko bo phai songbai